Topano again nsonda momati kuchipaniko kulibeko migawikano simukangana apa Alex Major ndi achipani cha MCP inunso ndi achipani cha MCP koma apapa zokamba mukuoneka kuti mukusiyana so ife tikabwera muziti atolankhani akulakwisa ndikumamba ko khali kumene anthu amagwirizana chipani cha MCP tilipo oposa 3 million ma members tingagwirizane tonse ine ndileya malikano ndokhulupirira zokuti tsiku lanu mwaliyamba bwino mawa uno tikhale tikuyang'ana nkhani yokhuzana ndi kusagwirizana kwina ndi kwina kumene kukuchitika muchipani cha Malawi Congress pa nkhani yokhuzana ndi utsogoleri kuli ena kumeneko akuti yayi tatiyeni tisinthe utsogoleri ena akuti yayi tatiyeni tibapitirira mmene zililimu malingana ndi malamulo ndiye zimenezi zikuchitika muchipani chimenechi cha Malawi Congress pamene utsogoleri wa chipanichi ukuti yayi zonse zili bwino ndeti khale tikuunikira nkhani mozama imeneyi mu program yathu ya lero kuti kodi makamaka chimene chikuchitika ndi chani nanga izi zitha kusokoneza bwanji chipani komanso tikudziwa kale kuti chipani chimenechi chimene chili ku opposition ndipo chimayenereka kumapereka ma checks and balances kwa chipani chimene chikulamula izi zitha kusokonezanso motani ndi mu program yathu ya lero tili ndi mmodzi mwa mamembala a chipani cha MCP ya Alex Major komanso tili ndi katswiri pa nkhani za ndale komanso zikayenda bwino katikati mwa programu iyi tikhoza kukhala ndi mneneri wa chipani chimenechi cha Malawi Congress Pate monga mwanthawi zonse sindikhala ndekha mpulogalamu iyi mu studio muno ndilinso ndi mnzanga Innocent Mphongolo wadzuka bwanji Innocent ndadzuka bwino kayeweleya inetu ndadzuka bwino zikomo komanso tikhale ndi atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana amene atithandizire kuunikira nkhani imeneyi ndipo sataya nthawi tiyambe ndi Alex Major mwadzuka bwanji Alex Major inetu ndadzukanso bwino mukutiyankhula kuchokera kuti pakadali pano kumunda kukasungu kumunda muli kumunda pakadali pano chabwino timafuna tingodziwa kuti kukumveka ma report komanso takuonani mutaperekapo makalata angapo ku chipani cha Malawi Congress okhuzana ndi kufuna kusintha utsogoleri makamaka tangoti pangani kuti timvetsetse kuti chikuchitika ndi chani ku chipani cha Malawi Congress ku chipani cha Malawi Congress Party zinthu zili bwino ndithu ndipo panopa kukangalika kuti 2030 Malawi tiyatsogolereso bwino kwambiri ndiye mukamaziona zinthu zimene zikuchitika ku Malawi Congress Party ndi zinthu zimene zikufuna zipereke danga loti chipani cha Malawi Congress Party tikungane bwino kwambiri mukumbukira kuti chipani chathuchi chimene chili ndi democracy kwambiri kuposa zipani zina zonse nchifukwa chake mukuona kuti timalemba makalata komanso timakumana kumatsutsana tikamaliza kutsutsanako timagwirizana chimodzi mwina mwachidule ndingonena kuti ku Malawi Congress Party zinthu zili bwino kwambiri poyamba mwina anthu akhoza kumafunsa kuti kodi Alex Major akulankhula ngati ndani ku chipaniko ena nkumati ayi mbuyo mutinaona kuti Alex Major nacho sa ku chipani cha Malawi Congress mwina tangotipatsani background kuti tidziwe kwenikweni kuti kodi Alex Major watukuyankhula nawo ngati ndani ku chipani cha Malawi Congress Party ngati member wamkulu ndithu wa chipani cha Malawi Congress Party amene ku convention yapitayi anapikisana nawo pa mpando wa secretary general komanso mwina ndingonena kuti nkhume ya Congress ndithu mwachidule atandilembera dikalata imene ananena kuti andichotsa mu chipani general secretary general nthawi imeneyo koma ndimafuna ndakumbutsa Malawi kuti muchipani cha Malawi Congress Party munthu kuti achotsedwe chimene chimapanga confirm kuti munthu wachotsedwa ndi convention ndi mu convention yathu
zinaoneka kuti mmene ankalemba kalatayo anayilemba mofulumira, sanatsatire ndondomeko zina ndi zina zimene constitution ya Malawi Congress Party imanena. Ndi chifukwa chake munaona kuti mpaka naloledwa kuti ndime nawo ku convention osonyeza kuti ndine membala weniweni wa chipani cha Malawi Congress Party. Poti mmene ndikuyankhula pano ndiye kuti ndikuyankhula ndi membala weniweni wa Malawi Congress Party komanso membala wokhazikika. Chabwino, patangochitika chisankho tinaona mutalemba makalata angapo kupita ku utsogoleri wa chipanichi, munayikamo zinthu zingapo. China mwa icho ndikupempha kuti pachitike early convention kuti musankhe mtsogoleri. Tatiuzeni kuti kodi makalata amenewa amakafikadi ku utsogoleri kapena amangothera pa masamba a mchezo? Makalata amenewa amafika, ndikutsimikizireni chifukwa ku Malawi Congress Party ku munthu amene ali ndi mphamvu zambiri in terms of administration ndi administrative secretary. Administrative secretary ndi amene analandira kalata imeneyi. Ndipo ndikukhulupirira kuti kalata imeneyinso ngatsale sanatiyankhe officially, koma timaona kuti anayankha mwa indirect. Munamva Dr. Jessica Bwira, Publicity Secretary achipani chathu zokondedwachi, akuyankhako kuma radio station osiyana-siyana zimene akambirana ku National Executive Committee. Ndiye poyankha funso lanu ndinene kuti makalata amenewa pa tebulo pa Chakwera ali nawo, komanso pa tebulo ya achimwendo ngati Secretary General ali nawo, chifukwa choti munthu amene analandira makalata amenewa amene akuyenera kulandira ndiponso akuyenera kupereka kwa anthu oyenera. Ndipo ndinawuzidwanso kuti kalata imeneyi inapangidwa discuss ku National Executive Committee. Wamva mene ayambira ato Alex Major? Ndamva mwina kungokhala ndi chidwi kuti Major akufotokoza za position yawo mchipani akuti iwo ndi membala ndithu wamphamvu komanso ndi nkhumekume akutero. Mwina akasikoyamba ine kumva kuti Major akupanga zimenezi, ena amakhala ndi kuona kokhala ngati kuti Major mwina amangodana chabe ndi Achakwera. Mwina atafotokoza mene bwefa akasikoyamba kuti Major akubwera kuti tisinthe utsogoleri. Mwina atatifotokozera mene kuti mwina ndi chidani chabe basi ngokhala kuti sama akonda kapena sama afuna Achakwera. Pamwapa pa zimenezonso mwina atafotokozerapo bwinobwino kuti malamulo a MCP amati chani pa nkhani yosintha atsogoleri, chifukwa makalata awo amalemba pena nthawi yonena kuti mwina sizikuyenera kutero, amabwera tiye atifuna tisinthe utsogoleri. Mwina Major mutatifotokozera mbali ziwiri zimenezi pamene tikungoyamba chabe program yathu. Nditengereko mwayi oti ndifotokozeredi bwinobwino. Mwina nkhani imeneyi lero at times muikonze bwinobwino, muimvetsetse, chifukwa nthawi zinaso inuyo atolankhani ndamene malakwitsa kupangira report kaya mafuna muzika. Major mwanji mungofotokoza nkhani tipemphe bwinobwino kuti noti imvetsetse bwinobwino, musazungulire ife atolankhani timakhala pano, zimene inu mwanena ndi zimene ife timafotokoza. Ndeti mafuna kuti mungofotokoza bwinobwino kuti timvetsetse nkhani musachita zungulira zikomo. Bwino. Pakati pa ine ndi Achakwera mmene afusirawo ubale wathu ndi wabwino. Ndipo ine ngati pali munthu wina amene amakonda Achakwera number 1 ndineyo pambiri. So ubale wathu ndi Achakwera ngati munthu ndi wabwino kwambiri. Koma ndifotokozere kuti makalata amabwera nthawi yabwino kapena nthawi yoyipa. Ndifotokozere kalata imene yalembedwa posachedwa apa. Constitution yathu ya Malawi Congress Party imanena kuti mtsogoleri president akhoza kuima kawiri. Koma
constitution yomweyo imapereka danga kuti ngati munthu ali president akhoza kuyima nawonso convention. Kuyipa kawiri kumakhala ku convention kuti munthu akhoza kupikisana nawo convention ndi kukhala president wa Malawi Congress Party. Koma ngati munthu uja wayima kawiri komalizira ndi president wa dziko lamulo, koma dziko kuja wayima kamodzi, lamulo la Malawi Congress Party limamulola kuti akapikisane nawo convention kuti mwina akhoza kukhala candidate wa Malawi Congress Party. Now lamulo lathu lomwelo lili ndi condition kuti in case munthu uja tamulola wayima nawo ku convention wakhala candidate wa Malawi Congress Party wakakhalanso pa ballot, koma pa ballot akanakhala munthu wina akanangonena kuti ineyo ndaluza constitution ikunena chonchi, ndiye agotani hala tengani udindowu mpaka muyitanitse convention ina, kapena agotani hala mulamulira mpaka 2029 pamene tikakhale ndi substantive convention. So inali kungokumbutsa mmene malamulo athu akunenera, osati ine kudana ndachakwera personally kapena ine kukhala ofuna osokoneza china chilichonse ayi. Komanso ine ndikamalemba makalata aja sindilemba ndekha, amalemba ndi anthu ambirimbiri otsatira chipani cha Malawi Congress Party amene ali akufuna kwabwino. Mwina ndilekeze pompo. Mwina anthu akufuna kwabwino wa ndondomeko za chipani zimati chani mukakhala kuti mufuna mupititse mavuto, chifukwa mwina mumangooneka inuyo anthu akumbuyo mwina chipani pena chimati asiti kuwadziwa anthu amenewo tilibe umboni kuti ndi mamembala a chipani. Membership ya Malawi Congress Party imayenda bwanji? Ndipereke mwachitsanzo ngati mmene ndilili ineti munthu aliyense membala wa Malawi Congress Party. Zinthu kukhala membala wa organization iliyonse imakhala voluntary. Ngati tinene kuti poyambirira ndikadati ndikuwerengereni constitution yakale ya Malawi Congress Party, munthu umafuna ukapange register branch kumene kale lija timakula makadi. Munthu ukakhala ndi kadi umakhala membala weniweni wa Malawi Congress Party. Lero makadi aja tigula, koma timakhala ndi ndondomeko ya voluntary participation. lina limene akuti Friends of dzina lonse nditchula uko kuti gulu lina la muchipanichi la anyamata muchipanichi they are campaigning kuti pachitike convention kuti amenewo akapikisane nawo alowe pa udindo wa achakwera. Ndimafuna ndingomva ndemanga yako kuti mmene zikuchitikiramu iwe mwina ukuziona bwanji? Mwina ndifotokoze kuti mena fotokozera amecha akunena kuti anthu ambirimbiri omwina sana fotokoze bwino kuti anthu ambirimbiriwo ndi ndani amene amawatuma akuti mwina apange zimenezo kapena amene amakhala kuti akugwirizana nawo maganizo akutero. Nsakozatu ameja wakumati anthu ambirimbiri ali anthu awiri zimatha kuteka chifukwa ndifake ndinafunsa kuti kodi membership yake imakhala yotani kuti tinene kuti anthu ambirimbiri amwina tikhoza kuyang'anira zinthu zake ngati ziti chifukwa ti membership yonso sana ifotokoze bwinobwino za makadi zija zinatha. So munthu akhoza wapita pena paliponse kukangosonkhanitsa anthu kuti talembani kapena tasaini anichi atikapereke pamenepo ndi pamene mwina ndimafuna akhale clear koma mwina akhalabe clear mwina kutsogolo kupoti tidakali nawo apapa. Komano mwina nkhani ya utsogoleri wagulina lilonse utsogoleri wagulina lilonse kandi chipani kandi mpingo kandi chani umatsogozedwa ndi malamulo agululo. Ndi malamulo agululo pamakhala anthu amene amaonetsetsa kuti malamulo akutsatidwa, pamasankhidwa makomiti amene amayendetsa zochitika za gulina lilonse. Mwachitsanzo chipani cha MCP ndio ndi komiti imene imayendetsa chipanichi ndi chatimanena kuti NEC, National Executive Committee, imene ndi imene imayendetsa za chipani zimenezi, imene imayimirira mwina mamembala onse akuphatikizapo amecha amayimiridwa mwina ndi komiti imene ya National Executive Committee. So komiti imene imapanga ziganizo za chipani ziganizo zonena kuti kodi pakadali pano mwina tipange motani moyang'aniranso constitution ija ngati constitution ikunena
kuti convention imachitika motere anthu ajamenera kuti apange enforce zimene zija pamatha kukhala mwina mwayiwina kuti anthu apange waiver mwina committee ikhoza kukhala nkukambirana nkuona kuti I think mwina tipangeko waiver izi tione kuti panga bwanji chomwe achokhala ngati ndikumakhala nacho mafunso nchona kuti posachedwa apa timamva kuti NEC inakumana pomakambirana za parliament kuti akutsogolera ndi ndani maudindo makamaka achipani chimenechi tinamva kuti anagwirizana kuti pakadali pano amene akutsogolerabe ndi achakwera zimenezo ndi zimene NEC inagwirizana so kumabwerabe kwa amecha kuti atitere ndifake ndinafunsa kuti kodi ndondomeko za madandaulo awo akumadziyendetsa motani kuti zikumafika ku NEC kuti NEC ikhale convinced kuti tipange buy-in zimene akufotokoza amecha so ndikuona ngati kuti pali magapu ena amene alipo makamaka pa ndondomeko zawo maperekedwe awo ama grievances awo khangati kuti apena pake si pakuyenda bwinobwino koma as it stands I think tinamva ndithu mneneri wa chipani chimenechi kuti NEC inakumana ndipo inagwirizana zona kuti apange achakwera apange maintain ngati mwina mtsogoleri wa chipani chimenechi ndiye mwina ngati iwowa akuona ngati malamulo ono achipani akuphwanyidwa ine ndikuona ngati malamulo umapanga so challenge ndi malamulo mwina atatenga route imeneyo koma yolemba makalata kawiri ataonako chipani cha MCP chomwechi anthu ena mbuyomu anapanga zomwezo analemba makalata chipani cha DPP kunali sonkhani zomalemba makalata kumapita ku media kunena yayi tikutete kufuna izi pamene mwina pansi pakuchitika zinthu zina zotsatira zake imatha kukhala ngozi. Mavuto bamusi mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaino Leya komanso moni kwa Innocent moni so padera kwa olemekezeka amecha. Tathokoza nkhani ili pano mwaimva mene ikuyendera ngati modzi mwa anthu amene mumatsatira bwino nkhani za ndale katswiri pa nkhani za ndale mmene zikuchitikiramu kuti kukubwera mamembala ena kuchoka ku chipani nkumapempha zina komanso utsogoleri mwina ndikumalankhula kuti ayi pakadali pano izizi ayi tatiyeni tichite chitsogolo izi mwina zimenezi zimatanthauzanji zikamachitika mu chipani ngati mmene chili chipani chachikulu cha Malawi Congress Party. Pali zinthu zitatu zimene zikuchitika tikatengera ndi kaendedwe kandale komanso science ya ndale. Choyamba ndi ichi it is pachingelezi timana kuti the struggle between the law and the culture kana pakati pa chilamulo kapena malamulo ndi chikhalidwe zimenezi ndizomwe zingakhale kuti zamanga nthenje kwambiri mu Malawi Congress Party chifukwa kwambirira kwenikweni ati investese kuti panali cholinga chimene MCP inakhazikitsira malamulo ake mene so I think ananena Innocent kuti gulu lina lililonse limene lifuna liyende mwa ndondomeko limakhala ndi malamulo ake so MCP has got its own laws, rules and regulations zimene anasainira kuti azipanga abide by azisatira malamulo amenewo pakayendesedwe ka chipani chimenechi ndiye lamulo ili lakuti kodi mtsogoleri wa chipani azikhala ndani pakachitika zotani adalikhazikisa okha MCP akuyenera kuti alitsatire nkomwe chipani cha MCP ndi chija chimatchuka kwambiri ndi mfundo jamati high five mfundo jamati high five imodzi mwa mfundo za high five tikafufuza bwino ndi zokhudzana ndi rule of law imene ndiye kuti MCP inayenera kuti ayilimbikitse nthawi yokhaija imene anali mboma rule of law imene ikukhaso apply to kayendesedwe ka malamulo amkati mwa chipani chawo so ndi nkhani yokhudzana ndi intraparty democracy kuti kodi democracy ya chipani chimenechi kapena kayendesedwe kabwino ka utsogoleri mkati mwa chipani cha MCP zikutsatiridwa motsatira malamulo kapena malamulo aja tsopano ayikidwa pambali kuti no chipani chichingoyenda mwa chikhalidwe ndimene ndifuno yanga yachiwiri kuti kawiri osangoti MCP yokha koma zipani zambiri zakuno ku Malawi zimasiya malamulo ndi kutsatira chikhalidwe. You will notice that MCP kwambiri is a central region party ndi chipani chimene chimayenda kwambiri mphamvu zake zimakhala ngati zichokera pa chigawo pa utsogoleri wa chigawo chapakati and pofunika kutsamalisa I think MCP needs to be very careful
because atsogoleri amene ali mu chipanichi ochokera pa boma la Lilongwe ndi amene akuoneka ngati akuchuluka mphamvu kapena mu zaka zochepa zimenezi achuluka mphamvu kwambiri. Tikatengera history mphamvu kwambiri mbuyo muzimachokera ngati ku Kasungu era kuti kumapita maboma ena komano kwambiri mu chigawo cha pakati. Ndiye kugawikana kumene kungachitika apa now this is one of the implications chimodzi mwazotsatira zimene zingachitike ati MCP sisamala ndiye kugawikana kwakukulu. Kugawikana kumene kukukhala malire osiyana-siyana. Malire oyamba ndi MCP imene ingakhale ngati kuti kuchokera mphamvu zake mu boma la Lilongwe. Kugawikana kwachiwiri ndi MCP imene mphamvu zake zingakhale ngati zikuchokera mu boma la Kasungu. Chifukwa kumene konso ndiye kuphata la MCP tikatengera ndi history ndi banja la Akamuzu. Kugawikana kwachitatu ndi MCP imene ingachitike mwina kungochokera kwa magulu ena amene ali ngati ma reformist anyamata mwina obwera kumene ooneka kuti akuzisata bwino akungofuna kuti MCP iyende bwino. Kubaona ndithu pa masamba anchezo maina ena akumatchulidwa anyamata inaoneka kuti mwina ali kunja kwa dziko lino akugwira ntchito za pamwamba mabungwe akulu akumatchulidwa maina awo. So MCP can be captured mu magawo atatu amene wawa ngati sisi samalisa. Mfundo yomaliza imene tinganene kuti ingathandizire kuchitika kwa zinthu zimenezi pambali pokuti MCP yo ikhoza kukhala kuti kuzikumbira yokha dzenje chifukwa chosasatira malamulo ake okha. Nkhani ina ndiyokuzana ndi ma individuals anthu ena amene ali mchipanichi amene ali amphamvu kwambiri who have amassed a lot of political power. Muchingelezi chake tikhoza kutero. So these individuals akhoza kukhala kuti mmene MCP malamulira anali ndi mphamvu zambiri ndi ndalama oneka kuti mwinaso ndalama anali nazo zambiri because the political power plus economic kapena kuti financial power imampatsa munthu kukhala ngati kuti aliso ndi mphamvu zonjezekereka kwambiri. Ndiye alipo angapo ndithu mu MCP lero pamene tikunena pano kuti no mphamvu zawo zinakula kwambiri amakhala ngati kuti akulemekezedwa mopyoza kapena kuti akuopedwa ndithu amene wamwina kutheka kuti ndi amene ali patsogolo kupanena kuti achakwera ife tikwafunabe kuti akhale patsogolo malamulo atasiyeni apa pogwiritsa ntchito mphamvu zochuluka zija because power in politics is everything. Nkhani ya mphamvu tikamakamba za ndala in political science ndiye chinthu chachikulu kwambiri. So MCP needs to be very careful. Chipani cha Malawi Congress Party kuyenera kusamalitsa pa zinthu zimenezi komanso pophunzirapo kuti kodi zipani zina mbuyo zadutsa motali. Chipani cha DPP chinadusaso mu mikwingwirima ingapo mukumbukira nkhani za honorable Dr. Kondwali Nankhumwa mbuyo muja ndi anthu ena kuyesera kupanga rock the ship of DPP. So the question is how is MCP kodi chipani cha MCP chikuphunzirapo zotani maphunziro otani pa zipani zina zimene zadutsanso mu masituation ngati oterewa. Chabwino tathokoza kwambiri mavuto bamunsi potiyambira moteromo. Alex Major. Yes. Timafuna titafunsa mwina pongo tsindikanso funso lina limene anakufunsani Innocent Mphongolo. Tinaona mu chakaso cha 2021 munatulukanso ku chipani cha Malawi Congress kubwera ukamba nkhani zina kuti ayi mtsogoleri wathu sakutsatira ngodya za chipani cha MCP. Munavutavuta kumeneko ndi zija zinabwera kuti anakuchotsani mwati mosayenereka ku chipani. Bwina timafuna tidziwe kuti nthawi zonse mumakhala kuti ndi inu mukubwera nkuoneka pa forefront ndikumafuna kapena nene kuti kutsutsana ndi zinthu zina zimene zikuchitika mu chipanichi. Tafotokozerani bwinobwino kuti zimakhala bwanji. Tiziti pamakhala anthu ena kumbuyo kwamene akutumaninso mu chipanichi kuti inu ndamene makhala olimba mtima nkubwera patsogolo ndikumatsutsana ndi zina zimene zikuchitika mu utsogoleremo kapena ndi chani? Okay. Hello? Olemekezeka Alex Major? Yes. Ndine ndithu. Ya, munamva funso limene nane ndinafunsa apa? Munaduka, nisi ni mamva ndithu. Okay, timafuna tidziwe kuti kodi
mumabwera nthawi zonse ndinu 2020 2021 tinaona kuti munabweranso ndi inu. Pambuyo pano pali anthu ena mchipani kapena mumakhala zokuti inuyo mukungochita zimene mukuganiza? Pambuyo panga pali anthu ambiri otsatira zimene choyambirira zinthu zikamachitika for example chifukwa ineyo ndasayinira makalata awiri ndigwirizane nawo abamusi mmene anena kuti nthawi zina mphamvu ndi ndalama ndi zinthu ziwiri mwina zimene zofunika ifeyo IMCB tichenjere nazo. Fundo imeneyo yandigwira mtima kwambiri, koma ndimangofuna ndisindikize kuti tikamalemba makalata aja kapena tikafika polemba makalata timakhala kuti atsogoleri amene akuyenera kupanga address mavuto athu takambirana nawo masakumva. Ndiye mukumbukira mmene ndinalemba kalata yoyamba imene anandimanga nayo ija, munali anthu amene tinawalemba kuti bwana anthu awa akusokoneza chipani. Anthu onse amene tinawalemba mu kalata ija, ena nkhani za sata zinakhudza, ena zinthu mpaka zinapezeka kuti awachotsa maunduna kusonyeza kuti we are vindicated. So tikamalemba timakhala kuti anthu achipani akhala pansi, ena amu national executive kumene amene amaona kuti zinthu izi sizikuyenda bwino, koma mwina nanga simukuziwa mmene anenera kuti chipani chiso nthawi zina pa Central Region pano pamene chamanga maziko kwambiri anthu ena safuna kuonekera kuti zinthu izi ali nazo. Koma ndikutsimikizireni kuti munayamba mwamvako talemba kalata tsono achipani ndikuyankha kuitsutsa kalatayi sizinachitikepo. So kalata imene talemba yomalizirayi ndi kalata imene tikungowakumbutsa kuti atsatire malamulo, because malamulo athu ali very clear. I can say without regret imene ndakhalira pano kuti president wa Malawi Congress Party wogwirizira ndagotani hala mmene malamulo a Malawi Congress Party akunenera. Achakwera si president wa Malawi Congress Party according to the law. Now a National Executive Committee mphamvu alinazo, koma mphamvu zawo ziliso ndi malire. So malirewo awadumpha amayenera kuti ngati apanga malamulo, ngati apanga suggest zinthu convention ibange ratify. Iwo ngati anakonda kuti Achakwera apitirize, the best way kunali kuti aitanitse mini convention, emergency convention, ibange ratify zimene iwo akambirana, because iwo si final body. According to constitution yathu ya Malawi Congress Party, the final body to make decision the convention. So mukandifunsa tikamalemba zolemba zimene talemba so far, talemba makalata awiri, makalata amenewa amaoneka so kuti nda uzimu kwambiri chifukwa zinthu zonse zimene zimalembedwa makalata muzimachitika. So kumbuyo kwa makalata amenewa kuli anthu osiyanasiyana achipani cha Malawi Congress Party. Innocent tathokoza kwambiri Alex Major. Innocent wamva tumene akuyankhulira Alex Major. Yeah, akamba zokhudza kupanga ratify decision imene yapangidwa ndi National Executive Committee. I think on that area amwina sitting naone kuti convention yodi inayitanitsidwa and kupanga ratify imene yafotokozera iwowa. So mwina zinakakhala bwino kwambiri anakakhala kuti akabwira tijoina kuti akhoza kupanga explain zinthu zimene Major afotokoza kumbali yopanga ratify, because muchani mafotokozera kuyambira last time imene tinakhala pano ndi akabwira anatiuza ati tinakumana tinakambirana ndipo tagwirizana kuti pakadali pano mtsogoleri wathu
ndi achakwera. So at that point I think chimene dziko likudziwa pakadali pano ndi chimene chocho chonena kuti NEC ya MCP inakumana inagwirizana zimene zozo kopanga ratify ko mwina ndikunena kuti akhoza kutipatsa chithunzithunzi aini yake achipani chimenechi makamaka amene so amatsata bwino malamulo achipani cha MCP. Kumbali yonena kuti anthu tili ndi anthu kumbuyo kuchani ine pamene popo ndikupalimbikira wabe ameja atumuna ngati pasamwina zisanzo sinanga mukubera poyera tikudziwa inu nde most definitely mukachulaso kuti anthu mwakuti kuti at least amalawi we should appreciate kuti ameja wa sakungonena kuti fusolanga likhalona kuti mwina ali ndi anthu muneki amene akumatuma kwagwiritsa ntchito iwo ngati ameja kuti iniyo mumaoneka kadziwoche tapitani patsogolo mukambe izi ndi izi chifukwa chomwe ndikufunsira ameja mumayankhapo ndimayankhapo ndimafuna mukonze maodi kundituma chabwino tinene kuti bwanji ineso kuchipaniku ndine mondo wamkulu kulibe amene anganditume koma ngati anthu ena osakuonekera anapikisana ngati SJ sana pambane amati Bible limanena kuti wamkulu pakati pano akhale mtumiki wanu. So inu ndi mtumiki pakati pa anthu ati apapa mukadakhala kuti ineyo ndikunena kuti ma district chairman onse am'Malawi muno 42 kupatula district chairman mmodzi wa kuzomba zimene tinalemba zija akugwirizana nazo anasayinira akugwirizana nazo kwathunthu akugwirizana nazo funso labwera apa kuti anasayinira ma regional chairman onse kupatula regional chairman mmodzi onse akugwirizana nazo. Mundimvetsetse pamene popo anthuwa akugwirizana nazo. Maneki members mutati muyimbire munthu wina aliyense wa muneki kupatula mwina muneki imwe mwina kupatula anthu 4 okha kupatula anthu 4 muneki imwe anthu ena onse muneki imwe zimene nalemba kalata meja akugwirizana nazo. So ngati neki ili ndi anthu 90 ndekuti anthu 86 onse kalata ija analemba nawo. Okay, ameja tibweranso kwa inu posa chidwa pompa timafuna tingolankhula ndi atola nkhani yathu madera osiyanasiyana timve kuti kodi iwo akuti bwanji. Komanso mina Leya tisanapite patsogolo tinene kuti zimene akufotokoza ameja akupanga allege chifukwa zikhoza kubwera kuti ayayi at times amanena kuti ma district chairman kupatula mmodzi wa Zomba akupanga support. He is alleging that I think pamafunika proof yonena kuti when you allege you give a proof kuti zinthu zili chonchi kuti mwina tisakhale kuti nafeso tikukodwa mu zinthu zina zimene silikwena kukodwa nazo. Ndaonanso apa deputy publicity secretary achipani cha Malawi Congress tikhale akubwera pompano tingolankhulana ndi atola nkhani athu. Wadzuka bwanji Fales? Ndadzuka bwino kawele yakumene. Ndadzuka bwino. Talankhula ndi Malawi amene uli nawo pa nkhani imene tikambirana pano. Aziko mukwambiri choyamba mwina Malawi alikini. Ine ndimeluse kamanga. Nishomwe nchokera kuno Nkatabe. Mwina tanso kuti chipani cha MCP mwenye kuoneka kuti gilina likuna chakula inesu kwenye sepe ena mwina mapanizo wanu ndotani. Ile maganizo anga ndakuti ngati kunga khali mwayi achakwera ina atapitilize 2030 kuti ayimbeso kwa kuti president awawa achakwera mlaine ine ndikuona mwachakwera muli chiphunzitso china chake chimene chikuphunzitsa Malawi mukachitidwe kawo khalidwe bwino nemonga ine ndikuyamba ngati kunga khale kutheka 2030 achakwera ayimbeso mwina chipani chitani kuti tikhalebe cha togwirizana
chipani chofunika kuti of course china tinaluza pa 16 koma chofunika beti pakhale kuti anthu tikumane titose tipitirize umodzi wathu timene tinalili uzwati akupali mpungwepungwe komabe kufunika titose tikhale malamulo tikumane tiyankhulisane kuti chipani chathu chikhale chimodzi chipitirire mpaka 2030 mpungwepungwe umene ngati ulipo ufunika takuchipana akuluakulu akhale pasi ayankhulisane aone kuti chikulakwika ndi chani kapena chimene chaonongeka ndi chani. Ine mawu anga omaliza ndi omwe ndikuyankhula pano ndikupereka sapoti kwa Dr. Lazarus Chakwera kuti 2030 apitirize kuyimirira kwa mwachakwera mu mtsogoleri umene kuti baba amalawi ambiri kuti titengerepo phunziro kukhala ndi khalidwe mu mdziko muno la Malawi. Amene ndipenda kuzera ndi Malawi amene nali naye tsiku la lero ndipo chabwino ndathokoza kwambiri Falis. Blessings Tambala wadzuka bwanji ku Balaka? Inetule andadzuka bwino kuno kumachinga. Kumachinga. Tacheza ndi Malawi amene uli nawo kumeneko kumachinga. Chabwino apa ndili ndi Malawi mmodzi amene tikhale tikucheza naye mwina choyambirira tikudziwe mzimu. Ine ndisandikonda mulewa. Chabwino. Kuno kulewa. Mkhani mwaimva nkhani imene tikuyambirana mtsiku la lero makamaka kukhudzana ku malipoti ogalukirana makamaka kuchipani cha MCB pa nkhani za utsogoleri. Mwina inu ngati nzika dziko lino mukuona kuti chipani cha MCB chitani kuti chipitirire kukhala cholimbana? Maona ngati akanafunga famuna mpungupungu mchitika ifa cha sogoleri. Zithandizira motani? Zithandizira uri mpungupungu uchete kuka mwina zikuchitika ifa kuti mwina sogoleri ena saukwira ana. Chabwino. Nditule amene ndimene afotokozera ena mwa nzika zokhala kuno kumachinga pa nkhani imene tikuyambirana mtsiku la lero. Ndathokoza kwambiri Blessings ukhale ndi tsiku lopambana. Azikomo inonse chimodzimodzi. Zikomo kwambiri. Chabwino apa tili ndi wachiwiri kwa mneneri wa chipani cha Malawi Congress Ken Msonda. Mwadzuka bwanji Ken Msonda? Leo ndadzuka kaya inu kumeneko pamodzi ndi amphongolo wadzuka bwanji? Ifenso tadzuka bwino tikulandireni ku program ameja ndi achimwene anga mavuto pamusi tikhuphira nawo sadzuka bwino. Adzuka bwino ndithu kaya Msonda. Aitadzuka. Mwamva ndichikalifayi leya kuti malinga ni dongoso la chipani ine ndine wachiwiri kwa mneneri. Ndikona mtemba dzulo nakuza ni myankwenda akabwira kapena director of legal kapena secretary general. Kwa mucha ndi makhandi vuto kuti ngati pali nkhani ngati siti kuyankha sizimakhala bwino anthu timapasa wrong perception. Ndeni maumizidwa kubwera kuti ndiyankhepo. Ndikufa nchile clarify koma amene anakakuyankhani anakakhala secretary general Bambo Chimwendo kapena ajese kabwira amene ali publicity secretary wathu kapena akaziphatike amene ali director of legal chifukwa zinthu zikhuzana ndi legal. Ndipo tionse simuna aveze mwapasa flow anthu awiri ameja komanso anzanga abamu singati first yankhulapo ngati chipani anthu amapita ndi picha yowakwika. Ndeso ndimamvesera ndikumizira ndibwere kuti ndiyankhe koma I hope kuti sindinyiwa ku chipani chifukwa sana nditume ku chipani koma ukambira nazo ine ndikuziziwa. Inuyo ndemanga yanu ndiyotani pa zimene zikukambidwa pakadali pano Ken Msonda chifukwa zikuoneka Poyamba tikonze kwa amene akutimvera mulibe mpungwepungwe mu chipani cha Malawi Congress Party. Mulibe kusagwirizana chimene chimachitika nthawi zonse mu chipani pamakhala kuti ena amafuna kuti amvesese. Ndikuizana wa meja mbali ina amene akunena kuti constitution ya Malawi Congress Party imanenadi kuti ngati president walephera ku zisankho ene kutula pansi udindo koma ngati pali ganizo lina NEC inapasidwa mphamvu kuti ikumane ipange indozi zimene constitution imanena kapena apange ratify ngati pali zina ndeife tidakumana posata constitution iyo ANEC tidakumana ndipo tidakumana ANEC tidagwirizana kuti pakali panopo achakwera apitirire ngati president wathu wa chipani mpaka na 2029 kumene kuzakhaleso convention ina
ndipo tikakumana convention 2029 titakukasintha kapena kukavomereza kuti achakwera azachimire 2030 zimene zitidapanga akunena major zitidapanga koma nthawi zina munthu umafuna kungosokoneza posafuna kusokoneza sa major adali member of parliament ya Japan akudziwa ndipo zimene amayankhula 50% zimakhala zoona 50 zimakhala zaboza nkona ena maganiza kuti akwatuma chifukwa tinakumana ifeyo ngati NEC ndipo tonse tinakumana nkhani inabwera ndi secretary general monga malamulo a constitution yathu ya MCP mmene akunena major ndipo tinakumana ifeyo ndibwereze pamene ndisindike tinapanga indozi kuti panopo achakwera apitirirabe kukhala president wa Japan mpaka tikakumanenso 2029 kumene kukhale convention ina tikapita ku convention ndi convention sopano imene ikhale ndi mandate kuti kodi achakwera atakupitirabe kutilamulira 2030 ndimene tinapangira sitakumana convention ichi tinakumana convention tinapanga endorse kuti achakwera atiyimirira pa zisankho za 2025 zimene kumwamba sikunalole kaya ndi satana sana lole achoka mboma ndeti nakumana ndeti sasokoneze anthu kuti aya achokwera sakuyeneka kuima ayi so again Nsonda mmene mwafotokozera kumayambiriro kuti zimene Alex Major akunena ndizoona timafuna mutsindike pamenepo komanso mwanena kuti constitution ino amejaso ananena pena kuti masokoneza anthu bwino sinali kulizona again Nsonda mwafotokoza pompano kuti zina zimene Alex Major akuyankhula ndizoona zinazo yayi musaiwale zokuti zina musane kuti zoona chama kungoti zoona again Nsonda tilankhulane timvane bwino bwanji ine tikumvana atu ndeti manena kuti zina akunena ameja ndizoona zina sizoona zina zimene mwanena kuti ameja akunena zoona ndizokhuzana ndi constitution yanu kuti imanena kuti mtsogoleri ngati sanapambane pa chisankho atule panso dindo kuti mafuna mutambasule bwino pamenepo constitution yomweyo imanena kuti NEC ikumane ikakumana NEC ipanga ratify kapena ivomereze tinakumana apa msabaduse chifaniso mkadusa apa msokoneza anthu amene akutimvera constitution ya MCP imanena kuti ngati president sanapambane kuchisankho asapitirire koma NEC itakukhala pansi ndi kukumana kumene konde msaiwale sasa mukangogwira pamodzi mukhalanso ngati ameja oti mukugwira mbali imodzi mukuiwala mbali ina tinakumana ifeyo ngati NEC according to the constitution and tinapanga ratify kuti achakwera apitirire mpaka na 2029 ndenu samukamayankhula musamaime pambali mene ena amane kuti Bible imati imwani lezerani so again Nsonda kunena kuti mukama ndikulezera ndikugwa Alex Major musamaime panjira Alex Major mwamva zimene ayankhula again Nsonda ndemanga yanu ndiyoti yani ndemanga ndionena kuti zinthu izi zikutengeraso munthu mwini wake kodi what legacy am I leaving behind me constitution it is very clear ine ndimafuna ndinene kuti ifeyo anthu amene timakumbutsa atsogoleri athu ngati again Nsondawo timakumbutsa kuti malamulo akutere ife achakwera kuti apitirire sitikukana koma pali ndi folamu yake imene ngapanga achakwerawo kuti apitirire again Nsondawo ndi NECiyo akadakhala kuti zimene akuchita alisinsiye akuziwa chimene akuchita sakuchita madyera mphotho kapena akuchita ugogodi the best way akambirana ku NECiyo ndikupita kwa eni yake Chipani chifukwa Nsondawo atu zimene akuyankhula apa akuyankhula trusted power mphamvu zisizawo ndi za ife eni yake mamembala a Chipani kodi anthu amenewa anapita kwa anthu kuwafunsa kuti tikufuna kuti achakwera apitirire kodi iwowa mmene ankakambirana kuti ifeyo tanena kuti achakwera apitirire kodi ndiwomalizira kupanga decision yoti anthu tiyitsatire the question would be no anayenera apiteso kufola mwina imene iwowo ikavomereze zimene iwo akambirana nimafuna aneneso ndiakumbutsa Nsondawa kuti a president imene timapanga convention ku BICC
nkhani yokhudza constitution kuti tikambirane sinakambidwe. President ananena ku mtundu wa Malawi kunena kuti chaka chisanathe ndiyitanitsa convention ina ya emergency kuti tikakambirane za malamulo. Kodi zimenezo sizikutheka chifukwa afuna azipitiriza kumapwanya malamulo amene akupwanyiramu. Kodi tiyerekeze chabwino zikuoneka kuti nthawi apa yatithera zangovuta kuti Akeni Nsonda abwera mochedwa koma nthawi nde yatithera. Mawu ano omaliza Alex Major 30 seconds. Ndimafuna ndinene kuti ine ndine munthu mmodzi wochikonda chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo Amalawi onse azindikire kuti pakati pa ine ndi Achakwera palibe china chilichonse. Koma tikufuna kuti anthu ngati chipanichi cha anthu si cha munthu. Ndiye tikufunika kuti tiziyatsatira malamulo a chipani cha Malawi Congress Party. Tikatero titsogolera anthu athu bwinobwino. Tathokoza kwambiri. Akeni Nsonda mawu ano omaliza. Pepani kuti nabwera ndimochedwa monga mmene ndinanenera muja ndi apemphe ameja ngati munthu amene akuti amakonda chipani komanso amakonda Achakwera. Kungokonda kongoyankhula sikumathandiza koma action zonse akunenazo ife tidachita akamati akafusi anthu ake ati poti anthu anapasa mandate kuneki sona akamati bwererani kwa anthu ake ati iwo tinapange sonkhano timendesa chocho chipani anthu amene akunena kuti mwakabwera kuwafunsa anthu amene anapereka mphamvu kuneki ndipo neki ndimene tikakhala pasi ndikukumana next tikakumana ku convention. Somano Akeni Nsonda pepani nthawi yatha ndima Akeni Nsonda anthu ake ati Akeni Nsonda nthawi yatha mwina tibwerenso pa forum ina kuzakambirana. Tsopano Akeni Nsonda momati kuchipaniko kulibeko migawikano simukangana. Apa Alex Major ndi achipani cha MCP inunso ndi achipani cha MCP koma apapa zokamba mukuoneka kuti mukusiyana. So ife tikabwera muziti atolankhani akulakwisa. Ndikumamba ko khali kumene anthu amugwirizana chipani cha MCP tilipo oposa 3 million members tingagwirizane tonse iwo amejawo ndikadontho amavuto bamusi mawu ano omaliza kumwamba anasemphana ndi Satana ndi Mulungu ananditamangisa. Ndathokoza kwambiri Akeni Nsonda mavuto bamusi mawu ano omaliza 3 million zingatheke mawu ano omaliza mavuto bamusi ndikoma kwambiri ndimangofuna ku ape mphatso goleli awa achipani cha MCP kuti alingalire apa kuti ngati kusagwirizana kungapitilizike inde ngakhale Nsonda akunena kuti ndikumwamba kokha kumene kupakhala kugwirizana komano pali ma implications pa democracy ya Malawi monga ngati ku parliament ndiye kuti MCP ikhonza kubweretsa chifoko. MCP may be weak pa ntchito yake yopereka balances ku parliament pamene paunikire bwino kwambiri komanso alingalire kuti chisankho cha 2030 chili pafupi ngati sipangakhale kugwirizana bwinobwino ngati kugawikana kusamfana kukapitirire it may affect the chances yawo the elections. Zikomo kwambiri tathokoza kwambiri tikuyamikeni Akeni Nsonda mavuto bamusi komanso olemekezeka Alex Major chifukwa chobwera mpulogalamu ino ndikufotokoza bwinobwino mmene zinthu zilili ku chipani cha Malawi Congress Party. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kuli bwino kwa basi chipani cholimba ichi kuli bwino koma zikuoneka ngati sizili bwino tumene muchitira ndi Alex Major. Iso zabwino kwa basi tathokoza kwambiri. Innocent 30 seconds nthawi ndi yatithera. Ndine kuti mmene ndinafotokozera nthawi inayi chakuti zipani zikakhaliza tuluka mboma zinthu zimene zimachitika komano how to turn that around I think ndi chimene chili chofunikira kwambiri ku MCP ko zinachitikako ku DPP zachitikako apaso zikuchitika mmene atapangire manage ndi mmene so mphamvu zawo zitakhalira ndirekeza pamene omonso mmene tamalizira program yathu yakulinji lero pa 2 December 2025 munali ndine Leah Malekano komanso onse amene mwamva mu programu iyi ndipo ndi athokoza chifukwa chobwera mu programu iyi tsiku la lero kosayiwalapo atolankhani athu Blessings Tambala komanso Fales mukhale ndi tsiku lopambana.